ס'איז דאך דריי וואכן יעצט, מ'קלאגט זיך יעצט אויפן חורבן, מ'קלאגט זיך נישט נאר אויפן חורבן בית המקדש, מ'קלאגט זיך יעצט אויף אלע חורבנות פון כלל ישראל, כ'האב שוין נאכגעזאגט פריערדיגע יארן אז ס'איז נישט קיין צופאל די יארצייט פון הייליגן ישמח משה איז איז אין די דריי וואכן ישמח משה האט אזויפיל געקלאגט אויפן חורבן, אזאנע בכיות געוויינט אויפן חורבן, אזעלכע בכיות געוויינט אויף די גאולה שלימה, דער רבי זכרונו לברכה פלעג אלץ נאכזאגן האט געהערט פון א זקן, ס'איז געווען א איד רבי אברהם פיליפישער, רבי האט ער געהייסן, ער איז געווען א אלטער איד, ער האט נאך געדענקט אלס קינד, האט נאך געדענקט אלס קינד דעם ישמח משה, און ער האט דערציילט פארן רעבען אז ער האט אליינס געהערט ישמח משה קומען ביי א קאליבער דרשה צו ביי א הושענא רבה דרשה, האט ער געזאגט, רבונו של עולם איך בין גרייט צו זיין די גאולה שלימה, איך בעט דיך, טאמער מיין איך מיין איך וויל דערלעבן א גאולה שלימה, אפילו איך בין גרייט זאלסט מיך פארווארפן אין שאול תחתית לנצח נצחים, איך זאל קיינמאל מער נישט זען קיין אור, קיינמאל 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 גארנישט זען קיין אור, בין איך אויך גרייט אביסל זיין די גאולה שלימה. און עס איז א מורא'דיגע מדריגה דאס, דער רבי האט זיך אפילו געמוטשעט אז ער שטייט אין ארמון המלך צו זיין א איד זאל גארנישט מיינען נאר דעם אייבערשטן נאר די שכינה, ער וועט זיכער ברענגען די גאולה שלימה, נאר עס איז זייער שווער מען זאל גארנישט גארנישט מיינען זיך, האט דער רבי געפרעגט דא די הייליגע ישמח משה זאגט פאר אפענעם ארון קודש, ביי כל נדרי צו ביי איז ווי קען זיין אז ער האט נישט געפועלט, דער רבי זאגט פארשידענע פשטים, ער האט געמיינט כלל ישראל, דאס מיינט דאס אייבערשטן אליינס, דא א בחינה פון בלתי לה' לבדו. זיי ברענגען דעם מנחת אלעזר האט אמאל געשריגן קען מען זייער ענליך, רבונו של עולם איך גרייט צו טרעטן צו ווערן ווי א באגער אויף דער ערד בין איך גרייט צו טרעטן צו ווערן איך דארף נישט גארנישט פאר מיר איך אלעס טוט צדיקים האבן משתוקק געווען אויף די גאולה שלימה צדיקים האבן משתוקק געווען די הייליגע ברך משה האט געהייסן נאך ישמח משה און געדענק מיר אלע וואס ר' טשיקא האט געהאט די גאולה שלימה האט גערעדט בפרט איז שוין געווען עלטער איז שוין געווען שוואך אזא מענטש וואס איז שוין ווי שוואכער די מח ווערט אלס אלס מער קומען נאר אן די הרגשי הלב ס'איז שוין נישט מח שליט על הלב ער רעדט א מענטש קען נאר רעדן וואס ס'ליגט אים טיף טיף אויפן הארץ האט ער גערעדט אזא תשוקה פון די גאולה שלימה פון פעטער פון די גאולה האט מען געזינגען אין די מעמד האט ער געזען בחוש מה גרם און דער נאמען הייסט נאך ישמח משה דאס האט א כח דאס האט א דאס איז א מורא'דיגע תשוקה די גייסט גאולה שלימה. די הייליגע ישמח משה האט געגעבן קמיעות, איז האב איך געזאגט האב איך נאכגעזאגט האב איך אנגעהויבן צו פארציילן פריער אז אז די בחורים זענען געגאנגען אויף די רעזעגן ביים רעבען זיין געזונט פאר זיך פארן אויף מקום צו לוישן האט ער זיי געזאגט אז די הייליגע ישמח משה פלעגט געבן קמיעות און ער פלעג אליין זאגן ביי אים וועט עס העלפן ביי אים ביי אים וועט עס נישט העלפן ווייל ער האט מרגיש געווען ברוח הקודש ווער ס'גלייבט און ווער ס'גלייבט נישט ער גלייבט האט ישמח משה געשריבן קמיעות ס'געהאט א מורא'דיגע מורא'דיגע כח למשל ראזוואדאוו האט זיך אמאל אריינגעגנב'ט איז געווען א פערצן יעריגע אינגערמאנטשיק האט געווען א איידעם ביים הייליגן ייטב לב, האט ער געהייסן קעסט דעם עלטער זיידן ביים הייליגן ישמח משה, און ער האט זיך אריינגעעפנט די לעדל, האט קיינער נישט געטארט קוקן אין די לעדל פון די קמיעות, ישמח משה האט נישט געלאזט קוקן, ער האט גענומען, ער האט זיך דערוואגט, ער האט געעפנט דעם לעדל, ער האט געזען ווי די קמיעות קריכן ארום, ווי עס האט געהאט א חיות, ממש ווי א בעל חי, ער האט געקענט ארומקריכן. ישמח משה האט אריינגעברענגט אזא קדושה, ממש האט ממשיך געווען אזוי ווי צדיקים האבן געקענט באשאפן א גולם, זיי קענען ממשיך זיין ממש א חיות. איז וואס מען ווייסט, די הייליגע ישמח משה האט אמאל געגעבן א קמיע פאר א איד, דער איד האט געטענה'ט אז ער דארף ער האט פעלדער און ס'איז נישט דא קיין וואסער, ער גראבט ער זוכט א קוואל ער טרעפט נישט קיין וואסער, האט אים געשריבן א קמיע, זאגט די ערשטע פלאץ ווי עס אראפלייגן וועט ער טרעפן א קמיע, ער וועט קומען וואסער. און דער איד איז אהיים געקומען שוין שפעט ביינאכט, זאגט ווי זאל עס אראפלייגן, קודם זאל איך שוין מארגן אראפלייגן, דערווייל האט ער עס געלייגט אין שאנק אריין אינדערהיים, האט דארט אנגעהויבן קוועלן וואסער, פלאי פלאות, ממש אזא כח, דעסטוועגן דאך האט ער געזאגט נאר ווער ס'גלייבט, ווייל דער עיקר כח המשכה איז די כח האמונה, א מענטש גלייבט קען ער זען ניסים, א מענטש גלייבט קען ער זען טריט און שריט, קען ער זען די השגחה, קען ער ממש זיין ממש ניסים, רפואה, דאקטוירים, יעדע זאך. איז מענטשן פרעגן אים וואס זעה איך נישט קיין ניסים? א שיינע שאלה, אפשר דארפסטו ארבעטן אויף די אמונה, דארף מען בעטן אויף אמונה אויך. איז ותן בלבי אמונה, איז האב איך שוין נאכגעזאגט כמה פעמים שטייט אין איינע פון די בשם, אז ותן איך מיין פון פנחס לקאריצער שטייט ותן בלבי הכנעה וענווה באלקינו נצור קען מען צולייגן אפילו באלקינו נצור קען מען זיך מוסיף זיין, האט זיך אפגערעדט אז דער רמב ם האלט מען מעג ביי יעדע ברכה מוסיף זיין, פונקט ווי ביי רפאנו דא א יהי רצון מען זאגט צו רפאנו איז יהי רצון דער און דער זאל האבן א רפואה שלימה, בכל מיט געוויסע סידורים. איז אויך נאר די כח האמונה, איז נאר די כח האמונה, א איד גלייבט, א איד גלייבט האט עס א כח, איז פארוואס זאל דער צדיק, דער צדיק העלפן און ער וויל העלפן, האט ער האט א כח צו העלפן, פיין און וואויל, אבער וואס איז דיין כלי קיבול? מקבל צו זיין, די כלי קיבול איז די מלכות, מלכות איז אמונה פשוטה, מלכות איז לית לה מגרמה כלום, כאטש מ'האט פריער גערעדט, אין לנו עסק בנסתרות, אונז לערנען נישט קיין קבלה, אבער אבער די כח אונז אין לנו עסק בנסתרות, אבער אונז אונז זאג מיר אבער נאך וואס שטייט אין ספרים אז די מלכות וויל א מענטש ווייסט איך האב אמונה פשוטה איך בין נישט משיג דאס איז די גרעסטע כלי אויף מקבל צו זיין די ברכות, ממילא האט די הייליגע ישמח משה געזאגט אז דער איד האט געהאלפן ווערן און דער נישט, דער דער איד גלייבט קען עס קען. מ'פארציילט א איד איז געווען אסאך ביים ריבניצער, דער האט כמה פעמים געהערט פונעם ריבניצער, צענדליגע מאל וואס די ריבניצער אידן זענען געקומען מיט אזכרות מזכיר זיין, האט ער געפרעגט דו גלויבסט? דו גלויבסט דו קענסט געהאלפן ווערן? טאמער די איד האט געזאגט איך גלייב האט ער האט אזא שמחה געזען אויפן ריבניצער. ער ווייסט אה עס קען אים ממשיך זיין א ישועה. איז כלפי מה הדברים אמורים, יעדע זאך איז אזוי, א מענטש צומאכט זיך א חשבון און דאס און יענץ, ווי זאל איך חתונה מאכן, ווי זאל איך דאס זיין, דו גלייבסט מיט דעם וואס דו זאגן די ספרים א מורא'דיגע פחד פון א זאך, א מענטש טראכט, נו איך זארג מיך, וואס זאל איך, זאל מיך נישט זארגן, ניין דו טארסט דיך נישט זארגן, מיט דאס דיך זארגן, ביסט דו האקסטו אפ די שפע, סאו ביסטו רבי ר' מיילעך, וואס ער ברענגט פון רבי ר' זישע, מאחי הרב המפורסם. בשם אחי רב המפורסם, דער רבי ר' זישע, איז ס'איז דא וואס האלט אז ער האט אנגעגעבן נועם אלימלך מרמז צו זיין די נאמען פון רבי ר' זישע, כ'האף אז דער רבי ר' זישע איז נישט דא קיין ספרים, ס'איז דעמאלטס נישט געווען קיין ספרים, היינט שוין דא ליקוטים, אבער דעמאלטס האט ער געמאכט א, האט ער געוואלט מזכיר זיין זיין נאמען אויך, איז דא וואס זאגן ער הייסט נועם אלימלך, ווייל נועם איז טייטש זיס, און זיין ברודער הייסט ר' זיסיא, זישע, זיסיא, זיסיא איז זיס. האט מרמז געווען וואס ברענגט איך האב נישט קיין מנחות איך זאל באוויסטענען רבי מיילעך אז דער הייליגער רבי מיילעך ברענגט אין פרשת בהר פון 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 זיין ברודער פון רבי ר' זישע אז די תורה זאגט ביי שמיטה מען זאל נישט אנפלאנצן און נאך שמיטה נאך זיבעטע זיבעטע שמיטה קומט יובל איז צוויי יאר טאר מען נישט פלאנצן אמאל איז נישט געווען אזוי ווי היינט אימפארט עקספארט מען קען ברענגען פון אנדערע לענדער מיט מיט trailers מען איז נישט געווען עס איז נישט געוואקסן האט מען געהונגערט מען געהונגערט איז מען אליין געשטארבן איז ווען גאר פארציילט איבער רבי עקיבא עס איז נישט געקומען קיין רעגן האט ער געמאכט א א תענית ציבור און די עולם האט עס גענומען זייער cool זייער חלילה נישט cool אבער אזוי איז מען האט זיך נישט גענומען צום הארצן גענומען שוין עס קומט סוף טאג מען געענדיגט די תפילות מיט נעילה האט רבי עקיבא געזאגט נו מען קען אהיים גיין די עולם קען זיך גיין קויפן חלקות און זיכער מאכן יעדער האט א חלקה מען גייט לעולם גוי כל העולם בכי האט מען זיך אויסגעשאסן א געוויין דעמאלטס האט מען געשפירט אז עס איז טאקע ביטער, איז אויסגעשאסן א געוויין איז געווארן פארוואלקנט און אנגעהויבן רעגענען. דער רבונו של עולם נעמט א מענטש אין corner און מען דארף ער ווארט אמאל אויף א טרער, א מענטש קען זיך וואלגערן כמה וכמה פעמים, יארן אסאך מאל, און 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 דער עולם זאגט רבונו של עולם געווארט אויף א טרער, געווארט אויף א טרער.